Үтүө күнүнэн мин аатым Екатерина Прокопьевна Свиновоева Кулантай аатынан Уран тыл түмэлэ. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын айылҕаттан айдарыылаах икки ураты дьоҕурдаах дьон тапталларын туһунан. Мин төрөөбүппүн эйигин эрэ таптаары, арахсар сатаммат, суох буолар сатаммат эн баарын тухары. Бу хоһоон тылларын айбыт Гаврил Григорьевич Вешников Баал Хабырыыс оччотооҕуга Бороҕон улууһун быстар илин уһугар Харалаайы диэн улахан күөл таһыгар Дулҕалаах үрэххэ Уу Чаабый диэн сиргэ революция буолбут дьылын хаарыгар быстар саас 1918 сыллаахха муус устарга төрөөбүтэ. Олус быстарыылаах аас-туор саас эбитэ үһү, кинилэр дьиэлэриттэн таҥара дьиэтэ икки көс тэйиччи ыраах турар буолан, таҥара дьиэтигэр кинини дьоно сүрэхтээбэтэхтэр, хаартылыы сылдьар лөчүөгү ыҥыран ыланнар, малыппа аахтара түһэн бараннар, уулаах чабычахха төбөтүн сиигитэн ылан баран, Хабырыыс диэн ааты иҥэрбиттэр. Ол хабырыыстара кэлин киэҥник биллэр-көстөр ураты уран иэйиилээх Бал Хабырыыс диэн лирик поэт буолбута. Кини үс эрэ саастааҕар Саха сиригэр ахсынньы аам-даам тымныыта үгэннээн турар кэмигэр ыраах, кыһына биллибэт Украинаҕа Сталинскай уобалас Милицейскэй хуторыгар Скупченколар диэн бааһынай дьиэ кэргэҥҥэ биир кыыс оҕо төрөөбүтэ. Кинини дьоно Ольга диэн ааттаабыттара. Кэлин ол Ольга диэн кыыстара аан дойду таһымынан киэҥник биллэр, аата ааттанар маастар-скульптор буолар Российскай Федерация үтүөлээх худуоһунньука ааты ылар. Дьэ, бу икки ураты дьоҕурдаах дьоннору көрүһүннэрэн, билиһиннэртээбит киһинэн буолар Баал Хабырыыс аллар атаһа, чугас доҕоро, сэбиэскэй поэт, тылбаасчыт, саха поэттарыгар, суруйааччыларыгар Улуу Харахтыырап диэн аатынан ааттаммыт Николай Иванович Глазков. Устар ууну сомоҕолуур уран тыллаах баал-хабырыыс уонна мраморы, граниты, той буору эллиир Ольга Степановна Скопченко өр көрдөөбүт сүрэхтэрин булсаннар 1962 сыллаахха муус устар 14 күнүгэр Москва куоракка ыал буолан сүрэхтэрин холбообуттара. Дьэ, кинилэр олохторун, тапталларын туоһулуур бу дьиэ кэргэннэрин хаартыска альбома биһиги түмэлбит биир күндү экспонаттарбыт буолаллар. Дьэ ити кэнниттэн Баал Хабырыыс били тугу көрбүтүн, истибитин, билбитин, иэйэн куойар айар хоһоонноругар эбии, тапталтан саҕыллан иэйэн кутуллар нарын поэзията үрүйэ уутун курдук сүүрүгүрэн, сүрэхтэн сүрэххэ тиийэн үгүс ааҕааччыны долгуппута. Онтон Ольга Степановна Скопченко айымньыларыгар саха суруйааччыларын, поэттарын мэтириэттэрэ эбиллэн, хоту дойду хоһуун дьоно туойуллан, кини айар үлэтигэр ураты тыыны, сонун тыыны киллэрбиттэрэ. Ольга Степановна таптыыр киһитин, чугас доҕорун туруору оҥорбут скульптурата Баал Хабырыыс төрөөбүт Курбуһаҕын нэһилиэгэр туруоруллубута. Онтон 1962 сыллаахха бу гипсаттан оҥорбут бюһун Бороҕоннооҕу кыраайы үөрэтэр түмэлгэ бэлэхтээбиттэрин 1994 сыллаахха биһиги музейбытыгар өр кэмҥэ харааннаан уурарга биэрбиттэрин көрдөрө көрдөрөбүт бүгүн. Ольга Степановна таптыыр киһитин дьиҥнээхтик ис сүрэҕиттэн кыһаллан оҥорбута көстөр. Поэт үрдүк сүүһэ, тараҕай оройо, кулгааҕын үрдүлэринэн кэтэҕин эргийэ үүммүт убаҕас баттаҕын сүүмэхтэрэ дьиҥ чахчы, илэ-бааччы көстөллөр. Кини кимниин эрэ кэпсэтэ, эбэтэр ким эрэ кэпсээнин истэ олорор курдук. Санаатын сайа этэн дуу, айбыт хоһоонун ааҕан дуу, сүргэтэ көтөҕүллүбүт, чэпчээбит көрүҥнээх. Төбөтүн аргыый аҕай кэпсэтэр киһитин диэки кынныччы туттан хайыспыт уонна хараҕын тугу эрэ этээри бэргэн тылы тобула эбэтэр кэпсэтэр киһитин кэпсээнин болҕойо истэ олорор курдук арыы умса биир сири тобула көрбүт. Кэппит халын өрүү бээһиҥкэтин туруору саҕата поэт моонньун сабар саппат, хас эмэ хос халыҥ сабынан өрүллүбүт суола бу бээһиҥкэ саҕатын сиэхтэрин иннин-кэннин холбообут сииктэрэ илэ-бааччы дьиҥ-чахчы оҥоһуллубутун курдук көстөллөр. Мин мэтириэппин оҥордум, той буортан эллээн, сиэркилэҕэ көрөр курдук үүт-үкчү буолан кэллэ. Эн ураты поэккын бөрүө оннугар илиҥ, онтон суруйар кумааҕыҥ туой буор мрамор гранит, туспа талааннаах тарбаҕын туойу мраморы тыҥныыр эн олох кутун угаҕын, оччоҕо таас да ыллыыр. Поэт Баал Хабырыыс, скульптор Ольга Скупченко тапталларын туоһулуур бэйэ-бэйэлэригэр хардарыта айсыбыт, анаспыт айымньыларын биһиги бар дьоҥҥо көрөөччүлэрбитигэр кэпсиир ытык аналбытынан киэн туттабыт.